Mak kehidupan itu cuma jadi. Dak, sering mintak 50.000 itu, dia cakap, nyo lah mak ah, berapa ringgit kan? Iyo, berapa ringgit lah, berapa ringgit. Murah tu nyo. Saringgit berapa ringgit? Saringgit 22. 2200? Iyo. Berarti berapa mati dah? Pacaran tiga. Kalau ada di Malaysia ni. Nah, apa-apa tu lah. Cewek cantik Malaysia ni. Aku nomor satu. Singapura ya. Singapura. Singapura ya. Batam nah. Ya, Singapura nya. Dolar. Dolar, berarti nya negara maju. Malaysia. Jangan. Keamanan apo terjago lah. Jambatan apo nyo, kalau dari Singapura ado jambatan, Mak. Wah, dari kita masuk lah, orang pun. Abang.